2022 a zarh hmaisa bik ah biakkhawm, Pathian thangṭhat leh thei dingin caan ṭha caan sunglawi in petu khawm Pathian hmin thangṭhat ko seh. Hmaisa bik ah thlacamnak ka run nei ta ding. Bawipa, mizan mitsi bangin kan itthat lai caan khalah siseh, tuizing ah nan i tleu thianghlim ni in hmuhter leh salnak par lungawi thu kan lo sim a si. Kan khawm khal in thawkpi zo, a lai a cem tiang nangmah lam in hruai hram aw. In rundamtu Jesuh hmin tla kan cam si, Bawipa ka Pathian. Amen. Thawknak ah Hosanna Hallelujah timi hla thawn Pathian thangṭhatnak kan nei tlang cio pei. Man lo in kilkhawitu, man lo in damnak in pe, man lo in a sunglawi bik mi Fapa in pe. Nitin ih kan ṭulsammi kan dil thiam lo tiang in pek, hlawhtlinnak le nehnak in petu Bawi a si. Ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka sung ih ummi hmuah thawn a hmin thangṭhat. A malsawmnak thluasuah siar in, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah. Ka thlacamnak aw in let ih ka kawh tik caan ah in sawntu, dam lonak ka tuar caan ah in damter. Harsatnak le buainak ih in cim caan ah in bawmtu, a sang bik ah a um ko nain zawn in ruattu. Ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka sung ih ummi hmuah thawn a hmin thangṭhat. A malsawmnak thluasuah siar in, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah. Ziangso maw kei hi ka si, in ngaihsak ih zawn in ruat, ka phu lo, ka parih a ṭhatnak hmuahhmuah hi. Ruangah le vangah ti ding pakhat te hman a um lo, a zate in na duhdawtnak le na zaangfahnak. Ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka sung ih ummi hmuah thawn a hmin thangṭhat. A malsawmnak thluasuah siar in, Hosanna, Hallelujah, Hallelujah. Zaangfahnak kutcak in lam in hruai ih, 2022 zarhpi hmaisa bik ah tla amah sunlawih thangṭhat sal thei dingah kan nun in zuah ih caan ṭha caan sunglawi in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ihsi in LCF sungkua, hi hmun ih a ra khawm thiamtu siseh, lamhla lamnai umtu nan zate le online in in rak thlirtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai kan lo buk hai. Mangbangza kan Pathian ih thluasuahnak, taksa ah damnak, thinlung thlarau ah thazaang thar nan hnenah thleng hram seh. Amen. Kan bulletin vekin Pathian hnenah thlacamnak in kan tikcu caan kan hmang ding ih, cumi hlante ah Baibal bung cang hmunkhat te ah ka run siar ding. Jeremiah ṭahhla bung 3 cang 22, 23 ka run siar ding. Cimihter ih kan um lo hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si, ziangahtile a lainatnak cu a cem dah lo. Zing tinte in an thar ringring. ringring, na rinumnak cu a nasa a si. Zing tinte in an thar ringring, na rinumnak cu a nasa a si. Pathian in Ca Thianghlim thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. A thupi bik le a pakhatnak ah Pathian zaangfahnak ruangah tuini tuicaan thleng hmang thei kan si ruangah kan cimit lo, kan hloral lo hi a zaangfah lainatnak a si ruangah lungawi thu kan sim ding. Lungawi thu sim ding hi kan zaten kan nei cio ko ding tin ka ruat i, tuisun ah Pathian hnenah pumpak innsang zawng ih lam in hruainak siseh, kawhhran Pathian in hruainak hrimhrim ah lungawi thu kan sim tlang ding i, damlo kan neihmi pawl khal Pathian hnenah kan von hlan sal ding i, Pathian in anmah le an umnak cio ah hrekkhat cu inn lamah khirhkhan deuh, caan rei deuh tuamhlawm aw tla an si. Hrekkhat cu kan theih loin, mahte in sikhan lam rak pan i inn lam khalah tuamhlawm aw rero tete tla an um men ding. Damlo zate hrangah thla kan cam ding i, tuzing ah hin ka thinlung ah thupi deuh i a rung langmi cu kan member pumhuap hrangah thla kan von cam ding i, taksa i damnak, Pathian lamhruainak kumtluan i kan copeh vivo theinak ding khalah kan dil ding i, cumi lawng si loin cui damnak in petu, ṭuan theinak in petu, nunnak in petu Pathian hrangah LCF member zate a hleice in tetti ṭha kan si theinak dingah thla kan cam pei. Tuikum 2022 hi Khrih hrangah meifar kanmah le kan hnaṭuannak hmunah danglam zet i Pathian sunlawinak langtertu le cuihsin kan nun rori khal cutiin thuthang ṭha ah a tel theinak ding hrangah i member zate pumhuap khalin Pathian hnaṭuantu, rawngbawltu, full time i ṭuantu, committee i ṭuantu ding zate khal Pathian hnenah kan hlan ding i, member pumhuap rori hin Khrih hrangah thuthang ṭha phurtu kan si thluh theinak ding hrangah thlarau lam ṭhangphawknak, thlarau lam ṭhangharhnak khal Pathian hnenah kan dil ding i, culen reilote ah Pathian in in zaangfah ding i, camping le crusade kha kan thleng mei ding i, December ihsin a hleice in thla kan rak cam thok kan ti kei cu. I a hlan deuh khal thla kan cam nain i meeting ah felfai in nei dingin thu rel thluk a si hnuah kan cam i, tu hi January kan thleng cih hngal mei ding. Kan thlacam caan hi a mal khop mai, taimak suah in inn lam i si khalin hleice in thlacam rawngbawlnak hi caan a hmangtu khan zingah, sunah, zanah thungaithlak in hi camping le crusade kan neih dingmi January ni 31 in February first week a si ding i, cule second week a zarh hnihnak kha hi tawkah a si ding i, Pathian hnenah kan von hlan ding i, tuisi khalin kan timtuah cio kei uh ti khal ka lo sawm duh si. A har ngaingai hi kum 2 sung camping kan nei thei lo i, cumi ah tu hi Pathian in lamzin in onsak, in sialsak in kan ruat i, a hmun khal booking thluh zo a si, a remcang zet lungawi thu kan sim ding i, kanmah rori khal hi tawkah tel ngah dingin i rawl suang zawngin maw, Pathian thu ngai dingin maw, lo len kan keh le vorh mi pakhat khat sawmsuahnak zawngin maw, i tel tum cio ding khalin kan lo sawm duh i, thla kan cam tik khalah midang hrang lawngah cam loin keimah khal Bawipa hi rawngbawlnak ah tel ngah thei dingin, sirkhat zawng tein tel ve thei dingin caan ṭha in pe aw, damnak in pe aw. Ngaiten ti le cu kum khat ah ni 365 kan nei i, Pathian in kanmah le kan taksa ṭuannak zawngah caan ṭha damnak in pe ding i kan ṭuan thei ko. Camping ti vek, crusade ti vek hi duhduh caan i tuah theih khal a si lo. Ka phur e, meithai sun ah ka thok ding ti men khal a theih lo. Caan reipi sumpai tampi cem a si ruangah ka lo sawm duh hai. Hleice takin LCF sungkua zate kanmah le zawn ah rundamnak thu ah maw, tuai thar aw ding zawngin maw, i Pathian hnaṭuannak i sersuak aw dingin maw, mah hrimhrim khal kan zate in pakhat khal hrelh loin ziangti zawng talin maw hi camping crusade ah tel ngah cio ding khalin thla kan cam kei uh. Midang hrang lawng si loin, saya pawl hrang lawng ti kha si loin, kan zate rori in keimah khal ka tel ve ding, ziangti zawng talin maw, tiin tuisin kan timtuah in Pathian hnenah kan hlan kei uh ti kha, kan camping crusade hrang khalah thla kan cam ding. Cule tuisun hi thupi zet kawhhran in general meeting kan neih ding ni a si i, kan khawm ṭheh tlai lamah, cutiin caan hmang ding kan si ruangah Pathian hnenah kan hlan ding i, rawl kha cu inn lamah mah ten puar ten kan ei cio ding i, sim bangin tuisun lamah rawl ulh tla tumi cuti vek lam tik cu caan hmang kha cu by force awk cu a theih lo ding i, cu lo kha cu inn lamah kan rak ei ta ding i, tikcu caan khel in kan rak suak ding i, kawhhran duhdawttu zate khal rak suak cio ding khal in kan lo sawm si. Tu hi thurel caan a si, Pathian mithmai zoh in thu ṭha hla ṭha hi LCF hrangah kan rel khawm ding i, cutiin i meeting hi kawhhran kan hnaṭuan dan, kan cangvaih dan, kan rel dan a si. Tisa hnaṭuan in ruat loin thlarau lam hnaṭuannak khal in kan ruat ding. Mi tampi cun i tisa hnaṭuan in kan ruat a si lo. Kawhhranpi cang deuh ah kan von ti kei cu, member pali nga te um kha cuti khan kha kan von rawn mei, meeting a record le felfai khal um lo. Nan LCF cu kan feh dan hi meeting vekin kan feh a si. Meeting i kan thurel dan vekin kum tluan kha kekar kan si ruangah hi thlarau lam hnaṭuannak thupi tuk a si. Curuangah kawhhran duhdawttu zate khal kha i sir khat ihsin a cutin khatin ti hnakin hitawk rori a ra suakin kan rel khawm ding i, cule tuisun ah a hleice in Pathian duhdawtnak thawn, kawhhran duhdawtnak thawn thuṭha hlaṭha kan rel i tluang tein meeting tla kan ṭheh suak thei dah dingah Pathian lam hruainak kan dil cio ding i, cule tuisun kan khawm hrimhrim khal a thar in Pathian hnenah kan hlan ding. Thuthang ṭha simtu siseh, kan live program ziangtinkim khal Pathian in a thar in hriak in curhsak i thlarau lamah kan zate hrang thazaang a si theinak ding hrangah tiin Pathian hnenah thlacam khawmnak kan nei ding i, ron simrel ding tampi a um. Amah lawngte cu ka ron rel thluh lo ding i, a rei tuk pang ding i, tikhan nanmah in nan ser dan dan khan LCF thawi pehpar aw khalin thla nan rak cam ve ding i, tu hitawk i a ra suaktu kan zate khalin siseh, inn lam i ummi khal kha thungaithlak suah in thla kan cam tlang kei uh. Kanmai nunnak rori khal kum thar a si bangtukin thar thawh in Pathian hnenah kan hlan thar sal kei uh. Bawipa, tuahter in duhmi in tuahter aw, theihter in duhmi, keimah i hlihthlak na duhmi khal in hlihthlak sak awla, ka nunnak ah nangmah sunglawi bikin tuikum sungah hin na duhdan vek rori in na sunlawinak hrangah nungsuak ngah dingah in bawm aw tin kanmah rori khal kan hlan thar sal kei uh. Tin kan zaten thlacamnak kan nei ding i, hmailam ihsin keimah in amennak kha ka ron tuah ding. Pathian hmai kan kun tlang kei uh. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam, second khat te khal hi kanmah ten kan kilkhawi aw thei lo. Na zaangfahnak hi a nasa i, na rinumnak hi Bawipa a maksak i, na fale pawl i kan lo dil thiammi, kan lo dil thiam lomi, thil ṭha tintian uimi nei loin in pe. 2021 sung hmuahhmuah ah taksa dan in in cawm i, thlarau lam dan khal in in cawm i, siatsuah theitu phun zakip lakah nangmah in in humhim i, tuisun ah 2022 kum thar a ni hnihnak zarhpi hmaisa bik tla LCF sungkua him le dam tein in hruai thleng hi kan lung a awi tuk lawmmam i, Bawipa, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Hi kan fimnak ruangah, kan felnak ruangah, kan cahnak ruangah thleng kan si lo i, nangmai zaangfahnak ruang i thleng kan si bangtukin member zate khal cui na duhdawtnak, na zaangfahnak theithiam sal in duh bik tlak, buaipi tlak, naih bik tlak um sun cu kan Pathian nangmah rori na si ti i, a thar in nangmah lo duhdawtnak ah Bawipa kan thinlung tharter sal thluh in, nitin kan nunnak ah member zate tla hi na lungawi zawng dawi in kan hnaṭuannak hmun ah, kan fehnak kip ah kum tluan thuthang ṭha phurtu, kan ṭongkam khal siseh thuthang ṭha thawi mawi aw in, kan cei awk dan khal thuthang ṭha thawn mawi aw in, kan tuahmi ziangtinkim khal zum lotu keh le vorh Pathian nung thei lotu in siseh, kan zumtupi rori khal in kan nunnak hmangin thlarau lam thazaang an ngah cio theinak dingah Bawipa na lungawi zawng in nun duhnak khal in pe awla, cutin kan zate nungsuak thei ding khal in in cakter fawn aw. Aw, cungnung bik kan Pathian, nangmah in LCF member pumhuap rori in thlarau lamah in ṭhangphawk awla, cungnung bik Pathian, nasa zet in, danglam zet in thlarau lam ṭhangphawknak, thluasuahnak, malsawmnak member tin innsang tinah Bawipa in thlen in, kan duh bikmi hi nangmah na si ringring i, kan ngainat bikmi, kan hawl bikmi khal nangmah na si ringring theinak dingah 2022 kum hi nasa zet i LCF sungkua a kilkip in thlarau lam i kan ṭhansohnak kum ah nang in Bawipa lam in hruai hram. Taksa rori khal in damlo kan neihmi pawl khal kan mang a si. Tuamhlawm aw rero sizung ah inn lamah siseh, a phunphun kan nei. Khensa natnak nei siseh, Bawipa nat dangdang inn lamah corngor in siseh, cuih si in TB lam, taksa sungah natnak dangdang nei tamtak kan um a si. Bawipa an hmin tla tu zingsang ah kan sal cawk lo ding. Damlonak nei inn lam i tuamhlawm aw, ṭawnṭai cak lo zate, kal lam harsatnak nei pawl, kan cazin sung i kan neihmi kan member i cuvek damlo zate hnen khalah na tongthamnak a thar in thleng hram sehla, Bawipa an natnak tla an tuarnak tla ron demter awla an eimi, an inmi, si le vai le doctor pawl ih an tuamhlawmnak khal an taksa hrangah, damnak hrangah thlaw in suahsak ih, tuikum 2022 ah hin nasa zet ih an ṭhanso ih, cutiin damlan in Bawipa na ṭhatnak au suahpi thei ding tiangin an hnenah na thilti theinak khal damlo kan neihmi zate hnenah na ron thlenter ding khal thla kan cam fawn a si. Bawipa kan Pathian, nangmah ih zaangfahnak lo cun second khat te khal kan nung thei lo ih, kan tuah kan ṭuan ding ih saduh kan thahmi zate khal tlamtling theimi pakhat hman an um lo. Curuangah kan member zate in hna a ṭuantu pawl khal na kut sungah kan lo hlan. Tu hna an ṭuan sal ding, kumtluan in nangin Bawipa umpi hai awla, kesit ngal khawn tluk rilh bah theinak lak khalah kumtluan in kilkhawisak hai aw. Bawipa, cutiin damtlang zetin haidai aw in leidan khalah remcang in sinpi in innsang tin kan um theinak ding khalah nikhat mei a si lo, a kumtluan in Bawipa kan lo ṭul ih kan member zate nunnak khal kan lo hlan fawn si. Cungnungbik Pathian, cu lawng si loin kan fale nau pawl tla hmaika lam cun tlawngkai thawk ding tampi an um. Hitawk ih kan neihmi MCC siseh, cuihsin MEC siseh, cuihsin Bawipa kan inn hnuai lam tlawng siseh, cuihsin hmun dangdang ih kan fanau le pawl tlawngkainak ding khal kan lo hlan thluh a si. Tuikum sungah taksa dan rori khal in ṭhi ṭha tein ca an zir ih tlawng an kai suah theinak dingah nangmah in Bawipa kan fale tlawngkaitu ding zate khal in kilkhawisak ih damcahnak in peksak ih an tlawng le ziangtinkim khal kumtluan in kilkhawisak ding khal na kut sungah kan lo hlan thotho a si. Bawipa, cu lawng si loin kan mission rawngbawlnak hnaṭuannak khal kan mang, kan lungawi tuk lawmmam. Lamhlai kan neihmi kan missionary pawl khal siseh, nangmah in thlawsuah hai hram aw. Pehzom in na hnaṭuannak ah an thinlung tla tongtham in tharter sal awla, cutiin nasa zet in 2022 khalah ramthim, ramro, ramcar ah thuthang ṭha phur in zumlotu lakah Bawipa na thutak an sim an phuan tikah hmual nei zet le huham thilti theinak thaw in an sim an phuan ih mi tamtak na hnenah an hruai sal theinak dingah kan missionary zate le an innsungsang zate khal Jesuh na hmin thluasuahnak kan pe a si. A thar in an nunnak, an rawngbawlnak khal na kut sungah kan lo hlan. Bawipa, cu lawng si loin hitawkah kan member lakah naupai kan neihmi tamtak an um, kan lungawi tuk lawmmam. Cuihsin naupai duh khal neihmi tampi kan nei. 2022 sungah hin naupai duh, naukeng duh pawl khal an zate run zaangfah awla, Bawipa, cutin fanau cawi theinak thluasuah tla an hnenah in peksak hai in, cule tui a pai ciami pawl khal remcang sinpi in neih pangai neih keel ten nau tla an neih, fanu fapa duhnung taktak kutke himdam in an neih suah cio ih sum le pai khalah Bawipa tampi cem ṭul loin an ṭulsammi zate tla haidai an neih theinak ding tiangin nangin Bawipa run bawm fingfing hai hram aw. Cu lawng si loin kan Pathian cungnungbik, hi Malaysia ah hin ram ṭha sawn beisei in mi tampi kan um. Nangmah in 2022 ah hin nasa zet in sangka in onsak awla, LCF member lak ihsi khal hin mi tamtak ram ṭha sawn ah feh tlang thei ding khal in lamzin in onsak ding na zaangfahnak kan lo dil thotho si. Bawipa kan Pathian, nangmah ih bomnak tel lo cun kar khat khal hi kan kar thei lo ti fiang takin kan thei. Kan u le pawl, kan pa le pawl, mi hmaisa rak thleng zotu pawl khal na zaangfahnak ruangah an si. Tu kannih a tang laimi pawl khal na zaangfahnak lawng kan rinsan ih, nangmah in Bawipa in hruai lan awla, UN ṭuanvo neitu pawl zate, cuihsin refugee a latu ram zate khal thlawn a suah ih, 2022 sungah hin nasa zet in hi lam hoi zawng ih an cangvaihnak khalah sangka na on ih, nangin thlawn a suah ih lamzin in sialsak le kan member lakah card nei lo siseh, cuihsin reject zomi pawl khal siseh, cuihsin tuah online lam ih registration a diltu pawl khal siseh, lamdang takin thlaw in run suah fingfing ih, cutin mi tamtak hrangah tuikum sung hi Bawipa ram ṭha kan thlen kum tla a si theinak dingah nangmah ih zaangfah a bomnak kan lo dil thotho a si. Bawipa, himi ram a cozahpi khal na kut sungah kan lo hlan. Kan tlunah siseh, a rampi tlunah tuihsun ni tiang daihnak thlentertu nangmah na si. Hruaitu zate, Prime Minister siseh, siangpahrang pawl siseh, cabinet le a cuihsin luban hruaitu, a ram uktu, ziangtinkim tlun ih Bawipa thunei thluhtu nangmah in na fimnak run seu hai awla, teamwork ṭha thaw in hi ram tla hi rem le dai tein tuikum sung khal an uk peh theinak ding hrang khalah thla kan camsak ih, cu lawng hman si loin ramdangmi, a ram sung ih ummi tlun khalah zaangfah duhdawt lainatnak tla an neih peh vivo ih, kaihkhih boruak sia le a phunphun harsatnak member tlunah siseh, a rammi tlunah siseh, ramdangmi tlunah a thleng theimi lak khalah in humhim ih, hnangam le lungdai tein tuikum sung khal ke in karpi ding a rampi cozah hrang khalah thla kan cam fawn a si. Bawipa kan Pathian, cu lawng khal si loin tuhnu rei lo te ah hin camping tla nei dingin saduhthah beiseinak kan nei. Na hnenah Bawipa kan rak lo thlen rero zo, kum 2 lai kan nei thei lo zo. Tuiṭum ah hin member zate in in tongtham fingfing awla a ziangtikawng zawng tal in maw si sirkhat tein tel ngah thluh dingin, camping kaitu ding zawngin, thlacamtu ding zawngin, sumpai thawhtu ding zawngin, rawl suangtu zawngin tiin kanmah le kan ti thei dandan in kan zate khan pakhat khal hrelh loin member zate thinlung in tongtham thluh le in hip thluh ih, nasa zetin tuiṭum ah hin thlarau lam fang ahnak runsuahnak khal kan lakah na thlenter ih, a hmunhma in pe zo kan lung a awi. Cutiin pelhpennak buainak a cozah lam in maw, nathrik lam in maw, a phunphun kawhhran lamah um loin tuiṭum ih hi camping crusade kan neihnak ding hi nangmah in thlaw in suah ih mal in sawmsak dingah na kut sungah kan lo hlan fawn a si. Bawipa kan Pathian, cu lawng khal si loin tuisun hi a thupi zetmi kawhhran in program kan neihmi general meeting nei ding kan si. Na hnenah kan lo hlan a si. LCF a din ni ihsi in na rinumnak in nangmah lo riantu mi ṭhaṭha kawhhran ah in pe ringring ih, in hruai ringring ih, kannih in na kawhhran kan duhdawtnak hnak hin nangmah in duhdawtnak hi a nasa sawn ih, Bawipa kan Pathian, nang cu hi kawhhran kilkhawitu, hi kawhhran dinsuaktu, hi kawhhran cawmtu na si bangin tuisun kan general meeting ding khal in hruai hram aw. Thlarau Thianghlim Pathian, sunglam lenglam Satan hnaṭuannak phun zakip lakin nang in in khamsak awla kan tuah kan relmi ziangtinkim hi nangmah hmin sunlawinak le na kawhhran hrangah a ṭha bik in kan rel thluk theinak dingah nang in kan meeting khal in hruai in a kaitu ding pumpak kan nunnak zate khal in control thluh ding nangmah kut sungah kan hlan aw fawn si. Bawipa kan Pathian, cu lawng si loin atu rori kan khawmnak khal hi na thluasuahnak kan ṭul ih, Thuthang ṭha simtu ding na salpa khal a thar in run thuam thar sal awla a hmur lei le ka a timtuahmi zate tla nangmah in simsuak thei dingah ralṭhatnak, thlarau lam fimnak, copcilh rori khal in na run pek ih, cutiin program pakhat hnu pakhat tu ihsi kan hman peh dingmi zate ah na sunlawinak a lang ih, na kawhhran hrangah thlarau lam malsawmnak a si theinak dingah thlaw in suahsak ding khal kan khawm program rori khal na kut sungah kan lo hlan bet fawn a si. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam, kan lo dil thiam lomi thil tampi a um, kan hrelhmi khal a um. Nangmah in kan hrangah ṭha bik in LCF sungkua in hruai peh vivo ih, tuikum sung khal minute tin second tin nangmah lo rinsan kan thiam ih, na rinumnak le na ṭhatnak khal nasa tak in center ih, in hmuhter ih, cutiin nangmah in innsang tin pumpak tin thlarau lamah thlaw in suah, mal in sawm ih, taksa dan khalah in humhim peh ding lungawi thu lo sim phah thawn na kut sungah rundamtu Khrih min kan hlan aw si, kan Pa kan Pathian. Amen. Vek ih caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin a hmaisa in thangṭhat in um seh. Pathian sunlawinak ah Bawipa ni thei timi hla run sak ding. Damloh thlaphan a thlen cun a remruahnak theithiam a har. Bawmtu hawl in kan mit a var, bawm theitu kan ngai. Zion ram ka thlen hnu cun harsatnak ih ka ruah ṭheumi lungawinak ah an cang sal ṭheu. Bawipa sunglawi seh. Bawipa ni thei. Hallelujah. Farah ṭam halnak khal hin ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ram ro ram car khal hi vanram nuam ah an cang sal ṭheu. Amen, amen. Ka cahnak ring lo dingah mi cak lo ka si zia hi, zing ni tinten in theihter i a cahnak in hmuhter. Thinlung tein in colhter i ka nunnak hmuah a kut sungah ka hrang ṭha bik in lam in hruai, ṭih phan ding a um lo. Bawipa nih thei, Hallelujah, farah ṭam halnak khal hin ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ram ro ram car khal hi vanram nuam ah an cang sal ṭheu. Amen, amen. Kan Pathian a ringtu cu tlasam in an mualpho dah lo, tlasam ve lo Pathian kan nei. A va mak tak em, kan mamawh ziangkim a nei. Amah in ṭha a ti cun kan tonmi thil ziangtinkim hi a hmin sunlawinak ah. Bawipa nih thei, Hallelujah, farah ṭam halnak khal hin ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ram ro ram car khal hi vanram nuam ah an cang sal ṭheu. Amen, amen. Ka cahnak ring lo dingah mi cak lo ka si zia hi, zing ni tinten in theihter i a cahnak in hmuhter. Thinnuam tein in colhter i ka nunnak hmuah a kut sungah ka hrang ṭha bik in lam in hruai, ṭih phan ding a um lo. Bawipa nih thei, Hallelujah, farah ṭam halnak khal hin ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ram ro ram car khal hi vanram nuam ah an cang sal ṭheu. Amen, amen. Bawipa nih thei, Hallelujah, farah ṭam halnak khal hin ka nun a nei nawn lo. Jesuh thawi nun tlang cun ram ro ram car khal hi vanram nuam ah an cang sal ṭheu. Amen, amen. Bawipa nih thei. Pathian in mal in sawmsak seh. Khualtlawnnak leiram lungli lengin um, a har nun tawp ni um lo. Thin vansang lungmit thli luang e, Bawipa hnen lo cun maw? Zonzaihnak um lo, thleidannak um lo, cung vanram thlen hlan cun e, luatnak a um hrim lo kei hrang lei ah. Nun hruai zetin Bawi Jesuh ruangah harnak phunkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e, an zumnak nun ruangah. Duhdawttu Bawi hrang luangliam nun um lo, dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin run ruh in ruat law, unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman ding daihnak petu a si. Zungzal um lo ram, van sui khuapi tiang thlah loin in hruai thleng ding. Tuihmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. San khat nun ruang maw, hmun le ram tin ah vakvai in um kan si. Ruahdan le hringnun lairel bang thleng le lo caan tampi. Thim kha nau zetin ni thla kum siar in hnemtu Bawipa i aw ka thei. Dawttu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman ding daihnak petu a si. Zungzal um lo ram, van sui khuapi tiang thlah loin in hruai thleng ding. Tuihmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Tuihmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Bulletin vekin thilpek apnak thawn caan kan rak hmang peh ding. Pathian hmaika kan kun tlang pei. A thianghlim a cungnung kan biak kan Pa kan Pathian, tuini tuisun tuicaan in hmanter, in thlenter hi kan lungawi tuk lawmmam a si. Kum 2021 sungah ningṭihnak, thlaphannak, thihnak, natnak, harsatnak, zonzaih retheihnak a phunphun kan ton, kan tuarmi, kan kiang kan kap ah kan hnen khalah a thlengmi tam zet lak sung ihsin, tu ah kum 2022 a zarh khatnak ni, ni hmaisabik colhni sun tla hiti vekin nangmah lo thangṭhat thei ih caan hmang pehzom thei dingah kan nunnak lam in hruaimi parah kan lungawi na hmin thianghlim kan thangṭhat a si. Bawipa, tusun khalah peknak thawn nangmah lo rian thei dingin, na hna ṭuan thei dingin, na thluasuah in don in cotermi par khalah kan lungawi ih, tuisun ah hin hi kan ngah kan comi hi nangmah in pekmi a si ti thei in, peknak phunphun ṭhenhra ṭhenkhat in siseh, peknak dangdang na hnen ih kan rak kenkhawmmi pawl hi na kut thianghlim sungah kan lo hlan a si. Zaangfah tein in cohlan sak hram awla, petu bulpak innsang zate hnen khalah tuikum 2022 sung hrimhrim khalah na thluasuahnak taksa thinlung thlarau famkim sin ih an donnak, thluasuah sangka onnak tawhfung ah nangmah nih na run canter ih thlaw na run suah dingah le hi kan pekmi nan hnen ih kan rak kenmi sum le pai hi petu bulpak innsang zate siseh, hi kawhhran zate khal ih kan lungawinak, Bawipa thazaang cahnak in thlentu, in tluntu a si ih, cutin nangmah ih sunlawinak ding hrang ih a cansuah theinak ding hrangah in cohlansak in thlaw in suahsak dingah na kut thianghlim sungah Jesuh hmin in kan lo ap a si kan Pa Pathian nung. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Cun tuihsun ah Thuthang ṭha ngaitu nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih, tuihsun ih Thuthang ṭha kan hlawm awk dingmi hi na hmaiah malsawmnak le camsiatnak ka ret timi Moses in Israel mipi pawl hnenah Kanaan ram an luh hlante ih luh man ṭeṭe, luh cak ṭiaṭia mipi tam zet pawl hnenah fak zet ih a cah tami si ih, tu 2022 kan lut ih kum thar a si ruangah tinak si cuang loin, asinain leitlun ni thlasiarnak ah 2022 sungah hin Pathian malsawmnak a co ngah ih, Pathian ih hnen ihsi a rami camsiatnak a sintu, a khumtu kan si lonak dingah ralrinnak in petu si hram seh ti kha ka thlacamnak si. Cule tuihsun ih kan thupi ah hin malsawmnak le camsiatnak a si ruangah hin, malte ngai harsa tete tla um men ding. Asinain cumi kha duhdawtnak thawn Pathian thu a sinak vekin, run sim ka tum ding ih, zohman tisanmi um lo, Baibal sungah kan hmuhmi le kan zate keimah rori khal ih, ka zir ṭulmi le kan zir tlang ṭulmi si ih, cumi ah camsiatnak zawn ziang ruangah kan nunnak ah camsiatnak tangah kan rak um ṭheu. Ziang ruangah Pathian in thluasuah pek in tumna cingin cuih thluasuah sawn si lo ih camsiatnak sawn kanmah, kan tefa, kan san, te le fa vivo tu tiang siseh, cun kan pi le kan pu san ihsi cuih camsiatnak kha puan bang ih an rak sin ringring timi pawl, cule cumi sin ziangtin kan luat thei ding, kanmai san ah kan ti danglam thei si. Cucu kanmai cahnak si loin Pathian in, sangka in tuahsakmi tla tawpkharnak zawngah, simnak kan nei tum ding. Baibal cang ka rak siar hmaisa pei. Daan peksalnak, a thutlangpi hrimhrim hi daan peksalnak si. Minung hi daan voikhat pe zo ti kha rak si lo ih, peksal leuhleuh, simsal leuhleuh, nolhsal leuhleuh kan ṭul a si. Hitawk ih daan peksalnak timi a hminte hi Mirang ahcun Deuteronomy ti si ih, cucu an vun hrilhfiah le ih repetition of the law. Daan nolhsalnak, daan peksalnak maw? Daan a rak pek zomi kha Moses hin voi thum lai a nolh si. Daan peksalnak thu siar si le, ka nolh, a nolh leuhleuh, a nolh leuhleuh si. Curuang innsang khalah Pathian thu kan sim awk rero a ṭul, ka theih bang ti rak si lo. Nolh leuhleuh kan ṭul, kan lu, kan lu hi tham awla a sah zet cu hi. Tuamtu a neih a sah zet cu zawhte tla hi cu a den rero khal le an thi thei lo. Cuvek a sah zetmi si ruangah hin voi tam tuk Pathian thu khal hi kan theih nawn lo ahcun a hlen thei lomi si. Tuihsun ah kan zoh tlang ding ih ka run siar pei. Daan peksalnak bung 30 cang 19nak. Na hmaiah nunnak le thihnak, malsawmnak le camsiatnak ka ret zo, ti a lo theihpitu dingah tuihni ah lei le van ka ko zo. Curuangah nangmah le na cithlah pawl nan nun theinak dingah nunnak hi hril aw. Nangmah le na cithlah pawl nan nun theinak dingah nunnak hi hril aw, ti si. Curuangah hin ka run nolh sal ding. Curuangah kan thupi hrimhrim kha daan pek salnak si, nolh sal ti si. Pathian daan kha nolh sal. Camsiatnak khal hi nangmah le keimah parih a thlen tikah hin kanmah men ah a tawp lo. Kan tefa tiang, san li tiang, cumi kha a luang vivo ti kan thei thar sal ding tuizing ah. Tuisun ih na lam a tluang thei lo, na sinpi thei lo, camsiatnak hnuai ih na nun, ka nun ringringmi hi nangmah hrimhrim in sual ah na tuah lo tla cu si men ding nain na nu, na pa, na pi, na pu san ah khai camsiatnak kha puan bangin an rak sinmi kha cui rah kha nangmah ih parah a ra thleng vivo, a luang vivo. Baibal ka run siarmi ah khan a fiang zet. Cuih ruangah nangmah le na cithlah pawl a ti. Khatawk ih cithlah kha nangmah ih fa vial si lo, an fa sin, an fa sin, an fa sin, anmah le san ah khai camsiatnak kha an rak kham ih, asilole an rak hlon ih, an rak do lo sung pohpoh kha cu a luang vivo ding tinak si. Curuangah khai camsiatnak kan parih ummi hi Pathian bomnak thawn kan tawpter thei, kan rak kham thei. Tulai san ih kan ṭong si le vaccine kan rak dawt thei. Vaccine kan dawt lo si ahcun a luang vivo ding kha si. Curuangah thluasuahnak khal cu vek thotho a si. Na parih thlengmi thluasuahnak kha tefa san tiang a daihmi si. Cule tuiṭum himi ih kei sermon daan hi malte kan lo sim ding ih, i vek tla ih theih a ṭha ve ding tiah ka zum. Devotion ka lakmi Baibal ka siar, ka siar ih ka thinlung ih cungtu kha ka underline ih ka hminsin. Cule ka feh vivo. Cun caan sermon ding ka neih ding asile khami ah ka kir sal ih cumi ih thin ih cungtu kha thuk deuh in, kau deuh in, mitkhar bun pawl si le mitkhar vun bun in vun zoh cun an hmu tum ngaingai tinak kha si. Cuvekin fiang deuh in ka vun bih sal ih ka zoh sal ih cumi ah hin mithiam tete tla kan ron ih cabu kan siar bancin tete kan zoh tikah hitawk ih camsiatnak lole malsawmnak timi ṭongfang Baibal ah a rak lang tam zet si. A pahnih kom hin voi 430 a lang. Keimah in cuzat cu ka check lo. Mi check ciami ka zohmi. Keimah in zaten ka zoh hrih lo. Caan ka neih le ka zoh peh bet lai ding. Voi 430 malsawmnak asilole camsiatnak kop in a lang. Cule camsiatnak timi fang, ṭongfang hi voi 230 a lang. Malsawmnak hnak in a lang tam sawn. Asinain tuihsun ah zumlotu kha cu va ret hrih aw. Zumtu tam tak ih kan theih larmi le kan hman bikmi le kan duh bikmi kha malsawmnak a si. Malsawmnak, malsawmnak kan pe aw rero ih, asinain kan daithlan pangmi kha ziang si ti le camsiatnak a um timi hi. Tuihsun ah hi camsiatnak ai in malsawmnak hi cu um in kan zum. Camsiatnak hi cu um taktak lem lo. Culole keimah hrang khalah si lem lo ding hi camsiatnak cu. Kei cu malsawmnak, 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 camsiatnak cu keimah thawn sai lem lo dingah kan ruat. Malsawmnak a um vekin camsiatnak khal hi za ah za a um ti hi thuhmaihruai ah kan theih thar sal dingah ka lo sawm duh. Thim a um ahcun tleu a um. Curuangah malsawmnak kha cu tleu si bang ta sehla, camsiatnak kha thim a si. Curuangah tleu lawng ringring ngah lo, thimnak khal a um, thim caan khal a um ding ti kha kan theih thar ṭul. Curuangah hi malsawmnak kan parih a thlen taktak vekin camsiatnak khal hi a thleng taktak. Mirang ṭawng ahcun in operation hna a ṭuan si. A active, active kan thei zet ih maw? Mirang ṭawng tla hi kan ṭawng ah hi can vivo, hi a remcang vivo. Renew ti vek tla cu kan ṭawng ah cang mai Malaysia tla cu card renew, FR card renew, si lo maw, UN card renew si. Lai ṭawng in vun let zik sehla renew kha kan fiang lo sawn men thei. Cunah hi malsawmnak lawng si loin camsiatnak khal hi a a nung vemi a si. Mi pakhat kan camsiat, kan kai, kan ṭongmi hi a hloral ta lo. Cumi kha mi pakhat na camsiat pang asile, khami kha an rak let khan lo ih an rak do asile cu a zam, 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 zam ding na hnenah a rak kir sal thei ti si. Curuangah ṭongmi, kan ṭongmi hi power a nei, huham a nei, a liamral men lo. Pakhatkhat hnen ih futnak a nei lo le a rak kir sal si. Cu thluasuahnak kan pek awk khal hi cuvek thotho si. Curuangah a nungmi a si, huham a neimi a si, thil a ti thei veve, a pahnih in 100 ah 100 an nung veve, hna an ṭuan thei veve, mi a thluasuah ih mi a tung ding ih mi damnak, ṭhatnak a thlen thei vekin cuih camsiatnak khal in mi a ti serup ro ih mi a merh kiak thei ih mi a subal thluh thei ih nun kha a siatsuah thluh thei ve a si. Cumi pahnih kha an um tlang veve. Khuimi deuh na rak la ding? Kan zoh vivo ding. Curuangah tui ka rel zo vekin camsiatnak hi a um ti hi kan pom ṭul. A sa um sile a dai um, a ṭha um sile a ṭha lo a um, cahnak um sile cah lonak a um si. Natnak a um sile damnak a um. Cumi pahnih kha a um ringring. Cuih camsiatnak a pakhatnak cu kan zoh ding ih, cuih camsiatnak cu ziangvek ha si? Mirang cun nature of blessing or curse. Cuih camsiatnak lo le malsawmnak umtu zia sullam cu ziang si ti le, hinah kan ṭongmi mi tuah ka run rel zo, ca kan nganmi pawl hi Pathian ih a ṭongmi siseh, Pathian profet ih a ṭongmi siseh, mi piangthar ih kan ṭongmi siseh, hi malsawmnak maw, camsiatnak maw kan kai a suakmi hi a nung si. A ziamral men lo timi kha malsawmnak le camsiatnak thawi pehpar aw ih a umtu zia, a nature, tabawa, cumi kha si. Curuangah ralrin zet a ṭul. Cucu camsiatnak cun siatnak a suahpi, malsawmnak cun ṭhatnak a suahpi. Mi pakhat in khuimi deuh si maw, a kai sin mirang a release, a suahter, a ṭong pang, a ngan pang, a thlah pang asile, cumi kha a ziamral ta men lo timi kha a umzia sullam si. Cucu san khat hnu san khat tiang kha a daih vivo thei. Pakhatnak a Baibal ah kan zoh ding ih camsiatnak lo le malsawmnak sullam umzia, cumi a camsiatnak kha kan zoh hmaisa ding. Semtirnak bung 22 cang 15, 18 tiang ka rak siar ding. Semtirnak bung 22 cang 15 in 18 tiang. Himi hi zo ih ṭongmi si ti le cu Pathian ih a ṭongmi cang 15 in 18 ka rak siar pei, Semtirnak bung 22. Cun Bawipa ih vancungmi in van ihsin Abraham cu a voihnihnak a ko ih, "Hi thil na tuah ruangah le na fapa, na fapa neihsun rori hman na ui lo ruangah keimah tein sia ka sam zo a si," Bawipa in a ti. Cuticun malsawmnak ah mal ka lo sawm ding ih karhzainak ah na cithlah cu van ih arsi zatin le tifinriat kap ih vutnel zatin ka karhzaiter ding. Cun na cithlah in a ral pawl ih kotsangka cu a co ding. Cang 18nak. Cun ka thu na ngai ruangah na cithlah ah le leitlun ih miphun zaten malsawm an si ding, a ti. Malsawmnak Abraham ih a ngahnak san kha Pathian thu a thlun ruangah a si. Cuih Pathian thu ih a thlun ih ruangah Pathian in Abraham lawng si loin a cithlah tiang kha malsawm dingin a tiamkam. Cucu cang bung 12nak kan zoh pehbet ding ih cang 3nak ah, Semtirnak thotho bung 12 cang 3nak te kan vun zoh ding ih, cuih malsawmnak Pathian ih a malsawm zomi Abraham a si ruangah Abraham camsiatu pawl parah Pathian ih camsiatnak thleng ding. Curuangah Pathian thu ngai hi malsawm donnak si. Abraham malsawm a donnak khal Pathian thu ngai ruangah si. Bung 12 cang 3nak Semtirnak thotho ka rak siar ding. Cun mal a lo sawmtu pawl cu mal ka sawm ding ih a lo camsiatu cu ka camsia ve ding. Cule nangmah ah leitlun ih innsang zate in malsawm an si ding a si, a ti. Hinahin ralrin ṭul zetmi cu mi zo vek ha an parah ṭong ṭha lo kan va ṭong timi hi ralrin ṭul ngaingai si. Abraham cun Pathian a zum ih a Pathian zum dan kha, kei cu Pathian ka zum tuk ti, ti men kha si loin a tuahnak in a langter ih cucu a fapa neihsun, a fapa neihsun rori Isaac kha Pathian in hlan dingah burnt offering, mei ur thawinak ah pe dingah a dil ih Abraham in zawnlung zetin a fapa kha a thawinak ah pe tum mai si. A nupi hman a ron lo, Bible ah a lang lo, pok mai si. Ni thum feh tlang parah, ni thum sung khalah a thinlung a ṭhin ringring thei. Pathian in cuvek thinlung a ṭhin duh pangah tiah caan a pe hrim, ni thum feh. Thleng lo, nam a phorh hruahhro ih a tuahmawh tum mai. Pathian vancungmi in a run dawn. Cumi kha Pathian a lungawi tuk ih ka lo thluasuah si. Nangmah siseh, na tesinfa siseh a ti. Curuangah thluasuahmi khal hi Pathian thu kan awi, Pathian thu kan thlun, Pathian dan vek ih kan a fial vek ih kan nunnak parah thluasuah um timi a fiang ngaingai. Cule Pathian ih thluasuahmi, Pathian thu a thluntu, Pathian dan a ngainatu, Pathian duhnak vek ih a nungtu parih kan ṭongmi le kan umdan, kan tuahmi khal ih ralrin a ṭul. Cumi cun camsiatnak kan parah a thleng thei. Cang thumnak ah Bible ah ho kho maw? Keimah ih phuahmi si lo. A lo camsiatu cu ka camsia ve ding a ti. Himi a camsiatu ah a unau tla an si thei, a sungkhat tla an si thei, a miphunpi tla an si thei, hnamdang mi tla an si thei. Asinain Abraham camsiat ding hi ṭih a nung ngaingai. Ziangruangah Abraham cu Pathian ih thluasuah zomi minung a si ih Pathian thluasuahnak in hitihin a hup bet si. Curuangah kulhpi vekin a kulh tinak si Abraham cu. Pathian thluasuah in hauhruang bangin hnget takin a kulh tikah camsiatnak kha meifar vek si lo, cuvek an vun denmi kha a hlen lo ih anmah ah a kir sal tinak si. An kai si suakmi. Curuangah ralrin a ṭul zet, cumi rualrual in ziang si, kanmah kan nun rori khal hi Pathian dan ka thlun maw, camsiatnak lamzin ha ka zawh, malsawmnak lamzin ha ka zawh timi kan nun ah kan check awk ṭul ngaingai si. A tam zet ih ka kan zuat zo ding ih sau sim ka tum lo ruangah kan caan a ui um zet. A dang pakhat kan zoh bet ding. Hinah Semtirnak thotho bung 27, cang 29nak khalah, Isaac, Jacob ih thluasuah peknak kha kan zoh ding ih, bung 27 Semtirnak sung vial hmanah hin zir ding a rak tam zet. Bible ah voi 400 le voi 30 rori rak lang tikah kan rak siar kan ṭheumi tuiṭum ah keimah khal a tui voi 400 le voi 30 a langmi tla cu ka bih man hrih lo. Pathian caan ṭha pe le ka bih vivo tum. Cang 29nak kan zoh ding. Mi tampi in lo rian hai sehla, miphun dang pawl cu na hmaiah kun hai seh, na unau pawl tlunah lal si awla, na nu ih fapa pawl cu na hmaiah kun hai seh. Isaac in a fapa Jacob thluasuah a pekmi si. Jacob ti a thei lo nain, asinain a kai a ṭongmi kha a nung zet si. Anih cun Esau thluasuah pe vek ih a ruat awk lai ah, si lo maw? A rak dongtu ngaingai kha Jacob a rak si. Cu asinain Isaac ih a kai si a suakmi malsawmnak thluasuah a pekmi kha Jacob ih parah a active, a nung si, hna a ṭuan. Na nu ih fapa pawl cu na hmaiah kun hai seh. Cule mitui Abraham hnenih vancungmi ṭongmi, Pathian ṭongmi vekin a lo camsiatu pohpoh cu camsiat in um hai sehla, mal a lo sawmtu cu malsawm in um hai seh, a ti. Curuangah Pathian ih a tawi zawng in Isaac kan vun kan ve ding ih, Isaac kha Pathian dinhmun ah ret bang ta sehla, Pathian ih thluasuah malsawm a dongtu kha Jacob a si ih, Jacob parah Pathian in thluasuah a run bur ih, thluasuah in hruang a kul ih, maw? Cumi a thluasuahmi Pathian ih hruang a kulhmi pa Jacob camsiattu parah camsiatnak a thleng ding si. A va pin ve. Cun Jacob a thluasuahtu kha cu thluasuah in an um ve ding tinak si. Curuangah tuihsun ah kan ṭong, kan tuah, kan cangvaihnak hi ralrin a va ṭul ve. Pathian ih thluasuahmi, Pathian ih malsawmmi minung kan camsiat pang, kan do pang, kan tinat pang ding hi kanmah le kanmah siatsuah aw rak si ti hi kan thei thar sal kei uh. Cumi ah zo an si ti ka rel thei lo. Pathian thluasuahmi, kan zum lomi nuhmei te tla an si thei, mi farah harsa te tla an si thei. Asinain Pathian a rak pawktu, Pathian a rak kaitu, Pathian thluasuahnak a pawk ngahtu, a co ngahtu nupa va camsiattu, va dokalhtu kan si sile, kanmah le kanmah parah thluasuah kan bur aw tinak si. Thluasuah um vekin camsiatnak a um ve si. Cucu kha ralrin um ṭul tuk. Israel thuanthu malte ka zingzoi nan tuihsun ahcun cipciar kan rel man lo ding ih, caan ṭha pek le zirawknak caan remcang um sehla ca um zet. Israel thuanthu hi tui kum 3000 hi a ṭongmi hi kum 3000 lai rei zomi si. Tuihsun ah Israel parih lal siangpahrang cozah keh le vorh Israel siatnak tawlrel pawl hi an mualpho ringring. Voihnih khat cu leitlun Kaaba mipung ah an hloral zik ṭheu. Asinain Pathian in hi Jacob parih a rak thluasuahmi a ṭong hi a nung ringring ih Israel hi an cimit thei taktak lo. Israel dotu le siatsuahtu le cimittu le camsiattu an mualpho ringring a si. History leitlun san thuanthu zoh tikah cumi cu Bible ah bih ṭul lo, tuihsun ah Google ah zoh aw, Israel thuanthu zoh aw. Israel parih siatnak khua khangtu hi mak takin Pathian in linglet in an parah siatnak a thlenter a si. Six Day War pawl tla mak ngaingai ho khaw. Cipciar kan rel man lo ding. Curuangah tutiang Israel parih duhnak setak a neitu hi siatnak anmah le anmah an bur aw. America hin Israel hi a ṭan ho khaw. America an ṭhang luih lo si. Si lo maw? Curuangah Pathian mi, Pathian ih thluasuahmi hi do reronak ai in an lam ih ṭan mai, anmah ṭan mai, thluasuah mai kha Bible sungah malsawmnak nan dong ding a timi si. Cule ka vun peh ding malsawmnak, camsiatnak, Pathian mi kai si suakmi tla hi ṭih a nung zet, ziangahtile a nung ngaingai. David ih a ṭongmi tla hi a nung ngaingai. Saul le Jonathan kha ni ni khat ah an thi ih, cuih an thihnak kha David in a ui tuk, a sun tuk ih biazai mawi tak a phuah. David hi a uar um tak si. A phuah le a thiam, a sak a thiam maw cu ka thei lo. Music le a thiam, Pathian le a ṭihzah, a thinlung le hi a ṭha tuk. Voi ni khat cu ler phah phah nan. Tulai vaccine voi thum dawt kha pa biak zo ki ti kha a hrekkhat cun taksa na ciam zo i ti. Hrekkhat si le an ler a ti. Khai a. Kei voi thum ka dawt i ka ler maw ler lo cu ka thei cia lo i nan vaccine dawt cun iang si. Reflection, reaction, maw, side effect kha phunphun um. Cuvekin Pathian mi, Pathian ih thluasuahmi, Pathian thu ih a cilawmi, Pathian thu a thlun, a tuah ngetngotu, Pathian thu ta rori a buaipitu minung, pastor ka rel lo, event ka rel lo, kawhhran pa ka rel lo, cumi kha zo vek minung khal an si thei. Cumi pawl ih ṭongmi hi a nung zet. Thukham thar lam cu ka lo luhpi man lo ding. Thukam Thar lam khalah Jesuh ih ṭongmi thing, theipi a cam thi rupro mai, car rupro mai si. A rung peh vivo. Cumi ih David ih a camsiatmi leiram, leilung ho kho a camsiat. Cumi kha Samuel uk hnihnak bung 1 cang 21nak ka rak siar ding ih, tuisun cu zir ih zirh vek, teaching vek phun in kan feh. Samuel uk hnihnak bung 1 cang 21nak. Nuam tein ka run ti cetco ding ih, rak ngan duhtu tete tla kan ngan man ding ih. Samuel uk hnih bung 1 cang 21nak ka rak siar ding. David ih biazai, cumi ah camsiatnak a tel. Cuih camsiatnak kha leilung a camsiatmi si. Cuih leilung kha a cing, a ro, a khawro, rah rah thei lo. Nannih Gilboa tlang pawl, nan tlunah daifim le ruahpi tla hlah seh. Thil hlan ding suahtu lo khal um hlah seh. Ziangahtile cutawkah micak ih ralphaw hriak thihmi si lo vekin Saul ih ralphaw cu nautat zet ih hlon in a um, a ti. Saul ih a thihnak tlang le leilung kha David in Saul a sun tuknak, Jonathan a ui tuknak ruangih biazai a phuahmi, a aw salmi, a awlawh salmi fang kha camsiatnak a rak tel tlat si. Pathian hriak thihmi pakhat kha Pathian hriak thih lomi vekin mualpho tak ih a thihnak leilung tlang, maw Gilboa tlang, na parah daifim tla hlah seh, a ti. Pathian, David ih ṭong kha Pathian in a nemhnget si. Nemhnget tikah Israel thuanthu ah tunah tui kum 3000 a rei zo David ih ṭongnak hi. Tuisun ni tiangah a archaeology zawngin leilung zirnak, lei thuanthu, lei thilri zirnak zawngin Israel pawl hi an ṭhangso zet. Nelrawn ramcar rori hmanah tiva an luangter. Theirah phunphun an rahter thei, thlai a phunphun an cing thei. Israel ram fate sinah a kiangkap pawl ah supply a pe neh tuk. Agriculture, saipiuzi ah Israel technology sang tuk si. A khawro deuhdeuh, ram a car deuhdeuh, nelrawn ramcar a si ta paoh le Israel hrangah cu a remcang deuhdeuh vek ah cang, cu khawp in an thiam. Asinain Mount Gilboa, Gilboa tlang parah hin tutiang anmah Israel rori hmanin thlai an cing hlawhtling thei hrih lo ti si. Cucu ziang ruangah si ti le thil dang a si lo. David in Gilboa tlang kha a rak camsiat ruangah a si. Curuangah Pathian mi, Pathian thu a thluntu, Pathian a ngainatu, David tla Pathian a va ngaina ve. Sam sungah, "Maw Bawipa, ni khat ah voi sarih na hnenah ka ra ding," a ti. Thla a cam. "Bawipa, zingpite ah ka aw na thei ringring ding," a ti. David ih Pathian a duh dan zia. Sam sung pawl khi zoh awla Pathian khi fala ngai zawng in a ngai zawng si. Ngai duah do si. Curuangah Pathian in David ih ṭong khal hi a zoh liam men lo. A ṭong fuh lo tla si men thei. Pathian in a lungkim a fialmi ciah tla cu si lo nain an kai a suakmi malsawmnak siseh, thluasuah siseh, a nung tuk to, a active si, hna an ṭuan si. Jacob ih fale thluasuah pawl tla khi zoh awla Semtirnak sungah khin, Cemnam lamah khin, a fale 12 par ih a thluasuah a ṭongkam zate hi a kim thluh ho kho. Mak ngaingai. Cucu Pathian in hitin, hitin a thluasuah ding ti a sim cuang lo. Anmah kha Pathian thu ih an khat tikah an ṭongmi kha a nung vivo si. Thlaici cin vek si, an keuh hluahhlo mai tikcu ah. Mak ngaingai. Curuangah Pathian thu ah kan nun a si le thluasuahnak a um. Pathian mi kan do ih Pathian thu kan thlun duh lo si le kan parah hin camsiatnak sawn a um ih cuih camsiatnak cu kan phelh lai hlan lo le kan kham lai hlan lo, a luang vivo kan te le fa, kan tusan tiang anmah khal ih rak phelhnak cang an thiam lo si le, rak khamnak cang, rak donak cang an thiam lo sile an te le fa tiangah tawp ti nei loin a luang vivo si. Tuisun ah kan nun dan, kan caan hman dan, ralrin a ṭul zet. Cuih camsiatmi ziangruang Pathian in a camsiat, camsiatnak ziangruang an parah thleng. Tuisun ah cipciar kan rel man nawn lo ding. Pathian thu a tlangpi thu a tawi zawng in ka run rel ding. Ziangruangah mi in thluasuah an dong? Ziangruangah Pathian thluasuah kan dong? Pahnihnak ah, ziangruangah camsiatnak kan san, kan sungkua, kan te le fa, kan pipu san ihsin kan parah a thleng timi thusuhnak pakhatnak le pahnihnak sisehla, cumi cu a pakhatnak ah ziangruangah mi in Pathian thluasuah an dong, Pathian malsawmnak an parah le an te le fa san tiangah a luang vivo ti sile, Daan Peksalnak bung 28, cang 1 ihsin cang 14 sungah thluasuah don daan a run ngan si. Daan Peksalnak kan kir sal pei. Daan Peksalnak bung 28, cang 1 le cang 2nak lawng ka rak siar ding. Nanmah tein caan nan neih le cang 14 tein nan siar ding ih, na pakan khal thluasuah a si ding, na lo khal thluasuah a si ding, na inn khal thluasuah a si ding, nangmah khal thluasuah na si ding, na leiram khal thluasuah a si ding. Thluasuah hi pakan le kheng le kho tiang khal thluasuah um ho ko, te le fa khal um ho ko. Cucu ziangtin na ngah ding ti sile, cang 1 le cang 2nak ah a run sim. Thluasuah ka duh ti men kha si lo. King kauh khi cak um tuk ti. Hlei cu thluasuah ka duh ngaingai ti men si lo. A man pek ṭul si. Cang 1nak, cang 2nak lawng rak siar ding. 14 tiangah khan a um. Daan Peksalnak. Cun hiti hi a si ding. Tuini ih thu ka lo pekmi, a thupek hmuahhmuah thlun dingin le tuah dingin Bawipa na Pathian ih aw cu thungai thlakin na ngai a si ahcun, Bawipa na Pathian in leitlun miphun hmuahhmuah hnakih sang sawn ah lo ret ding. Cang 2nak, cun Bawipa na Pathian ih aw cu na ngai a si ahcun, hi malsawmnak zate in na parah an ra ding ih an lo thlun vivo ding. Cuih malsawmnak timi cu cang 3 ihsin cang 14 tiang nan siar le nan hmu ding. Damnak, hlawhtlinnak, lennak tla a si. Hnaṭuan kaisangnak tla a si. Mi ṭihzah upatnak tla a si. Huham ih khahnak tla a si. Curuangah cumi ngah ding cun Pathian thu ngai, cule thlun a rak si. Johan bung 10 cang 27 khalah Jesuh Khrih in ziang ti, "Ka tuu pawl cun ka aw an thei, cule in thlun a si," a ti. Thlun timi kha khanah ziang si, tuah ho ko. Tuihsun ah Jesuh ti thlun a ngah lo pi, amah taksa in a um lo. Tui Jesuh tuihsun ih kan thlun dan cu ziang si, a thupek kan tuah, kan nunpi, kan thlun kha si. Cucu kha thluasuah don dan si. Pahnihnak, ziangruah camsiatnak kan parah thleng, ziangruah mi in camsiatnak an co, thluasuah an duh ko nain ziangruah camsiatmi an si ti sile, cang 15nak. Cang 15 ihsin 6, 8 tiang nan siar sile, a sau tuk, ṭih a nung tuk tuk, a sum tuk. Curuangah Daan Peksalnak bung 28 hi cang 68 tiang a um. Ka run siar thluh le cu a ngaina um lo. Curuangah camsiatmi sinak san kha cang 15nak ah a run thok. Thulun lonak a rak si. Cang 15nak ka rak siar ding. Ziangruangah mi asilole nangmah le keimah parah camsiatnak a thleng, cucu a luang vivo, in thlun vivo ti sile, Baibal ah hitin in sim. Asinain hiti hi a si ding, tuini ih thu ka lo pekmi, a thupek pawl le a daan pawl hmuahhmuah tuah ih thlun dingin Bawipa na Pathian ih aw na ngai duh lo asile, hi camsiatnak hmuahhmuah hi na parah an ra thleng ding ih An lo thlun vivo ding, a ti. Tuk a sum hau khaw. Mi pakhat rem lo ruang men ih Pathian na pialsan a si le, duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Duhdawtnak thawn ka lo hua lo. Kir sal aw. Ziangahtile nangmah lawng a si lo. Na fapa, na tu, na ci tiang camsiatnak in a lo thlun vivo ding. Cuih camsiatnak cu cang 16 ihsin 18 tiangah khan a run ngan a si. Na khengkho khal camsiatmi an si ding. Na leiram khal camsiatmi an si ding. Nangmah khal camsiatmi na si ding ih, na innsang na tefa khal camsiatmi an si ding ih, lu lamah na um dah lo ding ih, mei lamah na si ding. Na ṭhangso lo ding, mi thil na cawi ringring ding, na na ringring ding, nat ringring tla khi camsiat hau kha. A zate cu va si lo ding nain, asinain san a um. Kekiaknak keel voi thum kiak ti vek tla khi accident menmen si lo, camsiatnak cikhat si. Bahnak keel ih voi thum bah. Si lo maw? Tabawt thil dang tuahmi sinpi dah lo, tluang dah lo timi camsiat cikhat hau kho. Cuihsin hi tuihsun ah ṭong mawi lo tla siseh, si hlah pang sehla, Daan Peksalnak bung 28 cang 15 ihsin 68 sungah khin camsiatnak lak ih telmi farahnak si, daih awk lonak, sambaunak, farahnak tla hi camsiatnak ih telmi hau ko, nan siar peh si le. Cucu cipciar in kan run ti man lo ding, kanmah tein kan siar ding. Kan Baibal kan kau ding, Daan Peksalnak bung 28, cang 1 in cang 14 kha thluasuah dongmi, ziangruang an dong, ziangvek thluasuah an dong ding ngan, cang 15 ihsin cang 68 tiangah camsiatmi, ziangruangah camsiat an si, ziangvek camsiatnak an tong ding timi cipciar in a run ngan thluh si. Cucu tuihsun kan Khristian nun tiang khalah a keel ringring hau kho, a keel ringring, a thleng aw lo si. Nain rundamnak hrangah cun Eden tluksiatnak ruangih kan parih camsiatnak thlengmi kanmah te cun kan phelh thei lo ve. Galati bung 3 cang 13nak ka rak siar ding. Jesuh Khrih in camsiatnak hmuahhmuah kha in cancel sak, in kham sak. Cucu Galati bung 3 cang 13 le 14 ka rak siar ding. Khrih cun kan hrangah camsiatmi ah cang in daan ih camsiatnak ihsin in tlen. Ziangahtile hiti in ngan a si, thingpar ih thlaimi pohpoh cu camsiatmi an si, tiin. Cuticun Abraham ih malsawmnak cu Jesuh Khrih zarah Zentail pawl parih a thlen theinak dingah le rinnak ihsin Thlarau thutiam kan co theinak dingah a si, a ti. Abraham, Isaac, Jacob parih thluasuah malsawmnak kha hi thukham thar ah cun ziangtin kan co ti si le, Jesuh Khrih in camsiatnak hmuahhmuah kha a phur thluh ih, in cancel sak ih, in hlonhloh sak ih, cumi cu zumnak in Jesuh Khrih a cohlang ih, Jesuh Khrih a pom ih, ka Lal le Rundamtu, ka Bawi si dingah ka nunnak zatein ka lo hlan ti a titu pawl hnenah Abraham hnen ih tesinfa hnen ih thluasuah an co theinak dingah Jesuh Khrih in camsiatnak a laksak a ti. Tuihsun ah hi camsiatnak si kan luat theinak lamzin um sun, kan rak kham theinak, kan cancel theinak, vaccine kan rak dawh theinak um sun cu Khrih kan parih, kan ai ih a thihnak kha zumnak ih kan lak ih kan cohlan lawnglawng ah kan kham thei si. Cumi kha Eden tluksiatnak ihsin kumkhua thihnak, camsiatnak zate kan luat theinak um sun si. Nain kan Khristian nun ah hin kan kir sal ding ih piangthar fa si cing khalin camsiatmi vekin kan um thei lai thotho. Cucu thulun lonak, thungai lonak, Israel pawl hnenah Daan Peksalnak bung 28 a rak pekmi kha kan Khristian nun ah kan kaih lai thotho a ṭul. Kumkhua rundamnak hrangah cu si lo nain camsiatmi a rah cituh rah kan seng lonak dingah kan nitin nunnak ah Pathian thu ih kan thlun ih Pathian daan kan ngainat ih ti hlah in timi pawl kha kan hrial ih tuah aw timi pawl kan pawk ih kan tuah si le Abraham hnen ih thluasuah pekmi kha zumnak in Thlarau Thianghlim thawngin nan co ding a ti. Tuihsun ah Khristian kan si ko nain hi camsiatnak hi a um lai thotho. Hell ah cun thlen thei nawn lo nain kan nitin nunnak ah Pathian thu kan thlunnak ihsin thluasuahmi kan si thei. Pathian thu kan thlun lonak ihsin camsiatmi kan si thei lai thotho a si. Curuangah kan pianthar hnu hin ṭha ten kan nung niak no kei uh. Duhdawtnak thawn ka lo sim duh. Pathian ah kan pe aw hlet hlo kei uh. Thla kan cam kei uh. Pathian kan duh kei uh, kan ngaina kei uh. Biakinn ah thulun lonak hi maw, innsang khalah, fate khalah camsiatnak ho kho. Thulun lonak hi. Fale ti hlah, feh hlah, feh hlah, feh hlah ti rero cu an duh lo ih an feh tho sile an tong ngeingei a si. Tu kei tlai ka kum upa tuk hrih lo nain ka advice mi hi a rak ṭhami a um ve cu. Ti hlah, thil na ti dik le in ron aw, in sim aw. Tu kan innsang khalah a si ko. Zingkar ah zawng a tla malte thuanthu kan sim aw zik ih ka lo sim cia si ka ti. Thil dang ciamco cu si lo. Duhdawtnak thawn kan sim. Si dawh ṭheh ah kha daiten um men aw, hmun vek tla phil ah ti hlah, cawl aw, tiah um thei, ka dam si, ka dam si. Tiah liangna si tu, liangna. Bathroom vek kholh tum. Ṭul lo, bal men seh ih, ni hnih thum cu cawl aw ti khal le, ka dam si, hla vek sak. Liangna buai si tu, thaizing tlai damte um le si kha kan va piah ding. Camsiatnak cikhat ding ka thinlung ah um si. Cu thil dang si lo ih, thungai lonak hi, hote vek bang nain, cu vek khalah um ho kho. Curuangah kawhhran ih tuah ding, ti ding timi tla hi thlun men ding. Kan lungkim thluh cu cang thei lo. Kei tla ka lungkim lomi tampi um, fellowship kan feh dan hi maw? Hun rel viau men ding. A zate a lungkim thluh tein ruak pang kei, lamlam. Pastor Henry khal lungkim thluh cuang lo ding. Pa Thang khal, Sia Sui khal, cun midang dang khal nan lungkim lo ding. Asinain kan feh dan, kan fehmi hi tui meeting vek kan thleng ceng lo cu thlun mai a ṭul. Group hlasak ding ti tla ka paihna he ngaingai te. Sia, agenda vek run thawh leuh leuh. Full time hlalam ti. Cang thei sa ka thinlung lo beng mai ka duh mai. Duh lo. Asinain ti ding nan ti cun a ti lo tu si ka duh ve lo. Cuti ti ruangah kha thun hrim lo agenda. Curuangah kawhhran fehnak tla hi kan um sungah cun thlun ngek ngo men ding si. Khanah thluasuah a rak um ho kho. Puithiam Eli tangah Pathian in Samuel a ret hrim ho kho. Eli kha dik maw dik hlah, fale tian dik maw dik hlah, asinain an advisor ah an um si. Pathian in tumtahnak a nei. Leitlun ah perfect a um lo, thulunnak ah perfect um si. Pathian min thangṭhat um seh. Thulunnak hi a thupi ho kho. Thluasuah donnak si. Kawhhran thu kan lunnak khal ih thluasuah donnak si. A palhpalh kha cu Pathian in a phisin mai ding si. Eli kha tawk a ti cun Pathian in rup a ring a merh kiaksak mai si. A fapa pahnih khal kha Pathian in tawk a ti cun ni khat ah an thi bupbi mai. Curuangah kawhhran ah siseh, a sual a cumi khami timi pawl, tu LCF tengteng si lo, a lengah hnaṭuannak khalah um ding. An thu kha ngai men uh. Nannih ih va do va ti ṭul lo. Pathian in tawk a ti cun a phiuh mai. Lo ruah kha Bible tlawng kainak khalah saya sual tuk um, rawl ihnak khaan sungah tla bai run mawng men ho kho. Rawl kan ei. Bung, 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 a ra lut e, pet man lo tla cu a hnawt zik si. Dining hall pi ah ka ṭong lo, nan ka hua tuk. Thinlung ten, Bawipa hi pa hi na run ret ṭha aw ka ti. Mak tuk. A kum cu Pathian in tu kum cu um hrih seh ti si ding. A hna kum cun Pathian in ṭhawn hlo mai. Cu ka ṭong a cang tinak si lo. A rak ṭaihsan tla si men thei. A nung dan kha mawi lo nain kan ṭaing thei, kan in lo thei nain tai tin kan um. Khami ah kei cawngta khawng sawng ka rak si ve. Um rei man ah. Thil dang si lo, senior tuk ih. Kan ti thei lo si. A nung dan kha a iang lo tuk. Hmat mi pek tla ih mi hmel zoh hmat pe. Answer paper kha zoh nawn lo rengreng. By looking face, he give us grade ti si. Keimah lawng si lo, midang tampi. Phi thei tuk ih fala pawl in ra zoh ih a mawi deuh cu. Za tla pe men. Kha pai subject kha cu Bible tlawngkai sungah ka ti mal bikmi si. Nan Thiam lo le ziang lo ruang si lo. A nung dan kha a ziang lo tuk. A fate tla rung thi, ṭong mawi lo si nan. Amah tla hnaṭuannak in a piuh. Kannih ti ṭul lo Pathian in a phisin mai. Curuangah a lengah kawhhran sung khalah sisehla kannih hna cu thulun ho khaw. Nai 9 khawm ding ti le kei tla ka lungkimnak he cuti ti cun a tlai deuh si. Rawl i man lo caan a um ṭheu betbet maw? Sermon hrekkhat le rak tui ve keimah vek. Thlarau fale pawl. Rilrawn tla cun a. Asinain meeting i a relmi cu aw ti mai ding, pom mai ding, khawm mai ding. A ṭha bik, a him bik, malsawm donnak a si. Thian in lo khaisang ding. Kan innsang ah thluasuah phurtu kan si kei uh. David kha aw, a mak tuk aw. Bible cang cu ka van mang nawn lo nain. Jerusalem ah zawmbawm an vun tlun kha a lungawi tuk i a lam i, a lam lawng kha hrekkhat in thazaang rak ngah. Kei cu lam kha thazaang ka ngah lo kei cu. Kei thazaang ka ngahmi cu khami vun siar peh vivo la cemlennak ah David cu a inn ah, a innsang malsawmnak pe dingin a inn ah a tlung a ti. A va ṭha ve. Hinah zong kei ka lam thei lo ding na, inn ah thluasuah pe ding ka tlung thei si. Thluasuah petu kan si kei uh, malsawm phurtu kan si kei uh, kan nupi, kan fate, kanmah tefa sin, kan innsang ah thluasuah sumtu, malsawm phurtu kan si kei uh, cucu thulunnak ah si. Danthlunnak ah si. Advice mi lak thiamnak ah si. Tusun ah duhdawtnak thawn, 2022 hi, 21nak i kan camsiatnak kan par thlengmi kha ka duh nawn lo, tawk seh kan ti thlang kei uh. Cucu thulun lonak, thu awi lonak, ngiofionak, zizawh zawng a rak umnak, rel vivo men ding, khawm paih lonak, eltei zawng i umnak, cumi hmuahhmuah hi camsiatnak ho khaw. Pathian thu ah kan kir sal kei uh. Zawn ka lung ding, thu ka thlun ding, Pathian thu ka thlun ding kan ti kei uh. Pathian thu thawi milmi ah kan pum kan pe kei uh. 2022 ah Pathian in na par le na tesinfa tiang par i thleng theimi camsiatnak kha a lo khamsak ding si. Malsawm petu na si ding si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Amen. Awi. Bannak ah kan zapi dingin Bawipa in i kil timi hla thawn Pathian thangṭhatnak kan nei tlang cio pei. Bawipa, nangmah lo bawmtu siatsuah lo ding, rilpahnak sungin i kil. Zan caan ah thlapa in i tuahmawh lo ding, Bawipa na kil. Ka nunnak i thlahthlam siang lo, Bawipa na kil. Thla kan cam pei. Kan nunnak ah camsiatnak a kham ih, a hlon ih, a duh lotu kan si lawng si loin, nitin kan nunnak ah a takin malsawm phurtu, malsawmnak thlentu kan si theinak dingih Ca Thianghlim sungih in hmuhmi Pathian thu, Pathian daan zoh ih, bih ih, a zate ih tuah theitu kan si ih, cuticun kanmah lawng si lo, kan te le fa san tiang khalah thluasuah si lo, thluasuahnak, camsiatnak si lo ih thluasuahnak a phurtu fanu fapa kan si cio theinak dingah Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim ih umpi lamhruainak cu tuihsun ih Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi, Pathian in thluasuah seh.